السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Al-kurama wal fudala, para ajunan kiai sadhâjâ, wa akhussu minhum bidzikri, dâ' salèrana sè molja nanda Kiai Haji Zahid Abdullah wa Zahid Thayyib rahimahumullah. Dâ' para kiai, para ustad sè laèn sè mungkin kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi marghâna ta' onèng asmana. Tanpa ngorangè rasa ta'dhim bân hormat, dâ' sè molja anggota Dewan Perwakilan Rakyat tingkat 2 Kabupaten Bangkalan, Nanda Fendi. Ta' kalèp jhughân dâ' Bapak Kepala Dhisa Amparaan, berikut sadhâjâ aparatur pembantuèpon. Para seppo, hadirin wal hadirat, terutama dâ' ka sadhâjâ sè hadir dâri staf pengajar Yayasan Madrasah Pendidikan Islam At-Thayyibiyah. Oke. Dâ' para wali santri, wali morèd, lakè' bân binè', hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan è pagi mangkèn èpangghiyaghi lèbât onjhângan acara Haflatul Ikhtibar binareng Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan menakdirkan kaulâ ajunan bisa kenceng, bisa hadir dalam kondisi sehat wal afiat. Mandhâr moghâ parpangghiyân kènto atabâ kondisi sehat lahiriah bisa sebagai petunjuk sehat rohaniah, sehingga bisa narèma ponapa wejangan-wejangan sè bhâdhi padâpa' dâ' ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Bâdâ tello' hal sè èpadâpa'. Dan kaulâ dalam kondisi paya èngghi pas narè' langsung saos. Pertama, mangkèn tellasan apa? Tellasan karena topang tadâ', tellasan lontong. Mangkèn tellasan lontong. Tellasan nèka amal ibadah napa bânnè? Coba sebbhuttaghi. Amal ibadah napa bânnè? Maka parlo èjellassaghi. Lebbhârân è dâlem Islam sè asli syarè'at bâdâ tello'. Tellasan Petra, tellasan Korban, tellasan Jum'atan. Mon ibadah nèka, amal ibadah tadâ' ghânjhârân bilâ tadâ' parènta. Karena amal ibadah nèka nyarè ghânjhârân, ghânjhârân akaè bi' ta'at. Adâ' ghânjhârân tanpa ta'at. Adâ' ta'at tanpa parènta. Ra-kèra tellasan pètto' bâdâ parèntana napa tadâ'? Berarti bilâ orèng aniyat tellasan pètto' otabâ tellasan topa' otabâ tellasan lontong, adâ' ghânjhârân. Niyaddhâ kodhu pabhendher. Sè bâdâ niyat Sadhekka. Dhâddhi nèka jelas. Tellasan pètto' budaya sebagian umat, bânnè èlarang kèng budaya. Mon ibadah ka Allah, jhâ' lèbât budaya, tapè lèbât sarè'at. Pertama, tellasan pètra. Semua ciri-cirina amalan sarè'at sedunia hampir otabâ relatif padâ. Ka Jepang, ka Mekka, ka Amerika, ka Australia, Malaysia, Indonesia, padâ. Tellasan pètra dirayakan oleh salah satu dari rukun Islam sè lèma', syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Salah sèttongnga. Setiap tellasan pètra èrayakan dengan pasa bân pasa ghâllu, marèna sholat Id. Tellasan korban dirayakan oleh puasa dan sholat. Pasa Arfah, pas marèna sholat. Jumat dirayakan dengan puasa Kemis, Jumat sholat. Tellasan pètto' èraya'aghi bi' napa? Adâ. Lha nèka sè èjellassaghi bi' kaulâ. Nabi nèka pernah maca khotbah, bâdâ orèng dhek-nadhek ta' toju', ta' ca'-ngoca', anadhâr. Pada hari ini ngalakon empa' amal. Ta' toju'â, ta' anaonga, ta' ca'-ngoca'a sambi apasa. Dhâru bâcana Nabi, "Murhu falyastadillah." Sanèka. Bi' Rasulullah polana jhâ' adâ' parènta. Orèng aniyat ta' ca'-ngoca', adâ' ibadah ta' ca'-ngoca'. "Falyutimma shaumahu." Adâ' ibadah dhek-nadhek ta' toju', adâ' ibadah ajhemmor, adâ' parèntana jiyâ. Sè bâdâ pasa, terrossaghi pasana. Nèka conto. Ghânjhârân tergantung dari taat. Taat bergantung dari perintah. Tanpa perintah tidak akan ada taat, tanpa taat tidak akan ada pahala. Tè-ngatè, dâ' nèka nè mènè Madhurâ jellassaghi pahalèran laèn. Sè ta' ko' paghi', karena Islam agama bânnè dhunnya tok sampè' ka akhèrat. È kobhur ètanya'aghi, "Man rabbuka?" "Yusabbitullahu alladzina bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah." Oca' sè è dhunnyana sampè' èghibâ ka akhèrat. Satu-satunya agama sè bisa adâ' nèka coma Islam. Kita ghânjhârân dâri Allah. Mon adâ' parènta dâri Allah, mènta ghânjhârân ka sapa? Niyat marè bhendher, dâ' nèka. Nèka kakam apèsa bâdâ, tapè tellasan pètto' adâ', tellasan pètra adâ'. Nèka aslina, ghellâ' non-tarètan. Onto' orèng sè apasa nem arè, asalameddhâ. Lè pèttong arè. È kènto lo' apasa, pakèngnga kantho. Bâdâ orèng sè molodhân, sapa sè lo' amolodhân bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Polana Nabbhi apasa èkowa memperingati kelahiran. Sala nèka. Nabbhi lo' memperingati kelahiran. Pasana Nabbhi duwâ' aghândhèng Sennèn Kemmès. Moso' lahir du kalè. Nomor sèttong, nomor duwâ', Nabbhi mon lakar mènga'aghi kalahiran Nabbhi, apasa. Sampèyan molodhân. Bânnè maulid. Orèng Madhurâ bânnè maulid. Mon maulid kan kalahiran. Molod ngakan tok. Kalèro. Dhâddhi adâ' dalilla nèka. Padâ molod, padâ bi' hari mangkèn. Bânnè èlarang, kèng budayana sabâgiyân ommat ghâi kemasan. Padâ moso aliran nèka dhâggi'. Aliran NU, Muhammadiyah, Al-Irsyad, Persis, Nahdlatul Wathan, padâ. Nèka wadah perjuangan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah, bâsa nèka, nèka sè parlo èpadâpa' ka masyarakat, èlmo Islam sè asli. Nomor dua, sènga', è kènto orèng Madhurâ, dâ' padâ bi' Aceh. Kalau Aceh Serambi Mekah, Polana Islam kabbhi, mangkèn ngaterrappaghi ajaran syariat kèsa, Madhurâna Islam. Bisa èkoca'aghi 100% lambâ' Islam nèka. Dhâddhi bi' orèng lowar Aceh èpacemmer, ganja kalowar dhâri Aceh. Sopajâ katon jhâ' Aceh jhâ' Islam kadhâng jiyâ. Madhurâ sedheng èpadâ' nèka mangkèn nèka. Duwâ' Madhurâ panyakèddhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga' rèng ampara'an, duwâ' panyakèddhâ rèng Madhurâ. Pertama, narkoba. Setiap pengajian jarang nyinggung narkoba nèka. Sè bâdâ amar ma'ruf nahi mongkar lo' èbâca. Narkoba nèka matadâ' rèng Madhurâ. Sampèyan onèng Spanyol. Di bârâna nè. Nèka 350 taon Islam kobâsa, mangkèn masjid ghâbây gereja. Begitu nguasai kaum salib, orèng Kristen nguasai, orèng Islam bâgiân generasina soro mèlè tello'. Pertama, murtad. Murtad salamet èbhânto sakolana. Mon pagghun Islam, matè. Pèlèyan nomer tello', keluar dari negara Spanyol, Portugal. Lha, Indonesia bisa sanèka paghi'. Kaulâ, menurut beritana, dhimèn neng sejarah sè nyama Filipina, mordhâjâ nè. Mordhâjâ. Filipina ghi' lambâ' di bawah pimpinan Sultan Manila, 100% Islam. Mangkèn tinggal 2% Kristen kabbhi. Padâ nèka è Madhurâ nèka, mangkèn ègrogoti, èpalemah orèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka palèng rendah SDM-a. Atolès è sakolaan, SDM, sumber daya manusia yang menguasai di bidang imtek dan iptak. Waduh, luar biasa. Imtek nè napa sangghuna? Wah, bâdâ imtak bhâreng. Iman dan takwa luar biasa. Tapè kenyataanna kadhâng nèka, Madhurâ mangkèn sedang diperlemah Islam. Pertama dari narkoba, harapan masa depan suram, mon na'-kana' èkennèng kèntona. Satu-satuna manossa bisa abhidhâ bi' binatang nèka. Bal hum adhall. Nomor dua, marè cang-ghâcang, kèng marè capo'. Nomor dua, mangkèn diadu domba. Islam padâ Islam èadu. Kèng lo' aromasa rèng Madhurâ. Maka dhâggi' bilâ polarisasi berhasil, arè golongan rèya, golongan rèya, dhâggi' pas bâdâ kamalèngan, sapa? Santrè Pakong, oh, bânnè tang golongan. Bisa sanèka. Neng kènto paghi' mon sè kobâsa, orèng-orèng luar Islam, generasina soro mèlè ghellâ', maso' keluar dari Islam, murtad, salamet. Ada jejjel, ya kan? Otabâ matè. Mon tadâ' keluar dari Indonesia. Ghellem sampèyan? Ghellem sampèyan? Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka paghi', mangkèn sudah ancang-ancang. Lambâ' calon presiden Indonesia harus bangsa Indonesia asli, warga negara Indonesia asli. Mangkèn asline buwâng. Mangkèn mangkèn rèng luar bisa dhâddhi paghi'. Mon sampè' nèka kobâsa sampèyan, rèng Islam la èpalemma. Èadu padâ Islam. Sè atokar santrè padâ santrèna, padâ abhâjâng, sè lo' abhâjâng tennang, sè nyabung tennang, sè narkoba marajalela. Islam padâ Islam èadu, kèng laèn qunut, laèn raka'at tarawih la atokar. Subhanallah. Santrè Pakong anti dâ' nèka nèka. Sè akonot bâdâ dalilla, sè adâ' konot bâdâ dalilla. È Qur'an èajhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Tilka amaniyuhum. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." È Qur'an la èkabâlâ. Islam rè dâri Allah, ajaran Islam bâdâ empa', parènta, larangan, janji, ancaman. Mon dalil dâri Allah berarti sè marènta Allah, sè ngalarang Allah, sè ajhânjhi Allah, sè ngancam Allah. Mon tadâ' dalil dâri dimma jiyâ? Orèng Yahudi lo' kèra maso' sowarghâ. ca'na ahli kitab, kecuali aghâmana Yahudi, aghâmana Kristen. Ca'èpon Allah, "Tilka amaniyuhum," jiyâ harapan mereka, jiyâ klaim mereka, ngakona mereka dâ' iyâ. Mon lo' aghâma Yahudi, lo' aghâma Kristen, lo' maso' sowarghâ. Dhing sapa sowarghâ jiyâ? Katakan Muhammad, "Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin." Padâteng dalil sè dâri Allah kemma. Orèng lowar pakong cellon dâ' tahlil, pas lo' atahlilan è pakong, kèng kulhu bâ' è budi, ètanya'aghi bi' orèng. Pakong bâ-ngobâ tahlilan nèko. Bhidhâ dhiddhi' la, aliran laèn. È pakong nèka kulhu bâ' è budi polana noro' Qur'an mushaf, apa, mushaf Utsmani, tèghu neng Qur'an. Fatihah è adâ', Ayat Kursi, pas è budi kulhu. "Qul hatu burhanakum." Coba padâteng dalil sè dâri Allah, dâri syariat, sampèyan sè makulhu ka adâ' nèka. Adâ'. Kèng la bâ'-lambâ'. Sènga' sowarghâna bâ'-lambâ'. Dalil dua, apa kata orang? Penjelas. Islam nèka bânnè keras, bânnè kasar, tetapi tegas. Ghulâ acarèta sakonè' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, periode Mekkah, adâ' bâ'-lambâ'. Coba nèka bayangaghi sampèyan, tello' aghâma bhâi. Aghâma Yahudi, aghâma kaum Nabi Mosa, umat Yahudi, kaum Nabi Isa, orèng Nasoro, umat Muhammad, umat Islam. Coba nèka. Ghi' zaman Nabi Mosa, syahadatta, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Rasulullah." Ghi' zaman Nabi Mosa. Umat, menurut hadis, umat Nabi Mosa nèka pecca dhâddhi 70 tong. Sè 70 maso' naraka kabbhi. Sè sèttong sè maso' sowarghâ sapa jiyâ? Sè noro' Nabi Mosa. Sè ittiba' taklid dâ' Nabi Mosa, ittiba' dâ' Nabi Mosa, sè bhendher jiyâ. Sampon sanèka Islam rosak polè, rosak polè bi' Allah, èotos polè Nabi Isa, pabâli polè dâ' aghâma tauhid. Aghâma Nabi Isa, syahadatta, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Isa Rasulullah." Pecca, orèng Kristen pecca dhâddhi 72, sè 70 tong naraka. Hanya sèttong sè ka sowarghâ. Sapa jiyâ? Sè ghi' orsinil ittiba' dâ' Nabi Isa. Umat Muhammad mangkèn nèka, ca'èpon Rasulullah, è taon 1440 lambâ', la adhâbu Rasulullah, "Tang umat paghi' pecca dhâddhi 73, sè 72 naraka." 72 bâgiyân naraka. Dhâddhi bânnya' sè maso' naraka. Berarti sala, nyimpang dâri aghâma tauhid. Sè sèttong sè maso' sowarghâ sapa? "Ma ana alaihi wa ashabi." Orèng sè aghâmana padâ bi' sèngko', padâ bi' sahabat. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Coba parhatèyaghi. Dâ' remma Rasulullah è Mekkah lambâ'. Lo' ètarèma. Ca'na orèng Mekkah lo' maso' akal Muhammad tok sè dhiyâ jiyâ. Bi' orèng sakalompo' mungkin belasan orang. Sementara è kèyaè lo' padâ. Lo' mungkin kèyaè bânnya' sala. Moso' sè bhendher rèng sèttong. Sampèyan lo' narèma mangkèn, mon Rasulullah èsala'aghi, èngghi? Mon Rasulullah èsala'aghi, lo' narèma. Tapè mangkèn, jhâ' lambâ' sampèyan mungkin nyalèrowaghi. Polana rèng bânnya' è kèyaè adâ' padâ bi' jiyâ. Arapa Rasulullah mè' bhendher? Sè neggu' dalil Rasulullah. Sè neggu' wahyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samangkèn sanèka. Sè bâdâ dalil jâ insyaallah sè relatif bhendher. Tanèmbhâng sè tadâ' dalil, kèng la koca'ng-koca'ng. Arapa kulhu mè' bâ' è adâ'? Iyâ, kèng la bâ'-lambâ' lo' kèra sala, pas lo' kèra sala. Sènga', aghâma Islam bânnè akal. Aghâma Islam bânnè perasaan. Aghâma Islam murni berdasarkan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ ghi' bhuruwân nèka abhâjâng dhi bârâna. Abhâjâng tarawih dhi bârâna, è Mekka. Kan dhi bârâna. La è kènto' ghulâ mèkkèr, bânnya' orèng umroh tok. Umroh dâri Tan'im, umroh dâri Ji'rana, umroh dâri Hudaibiyah, umroh dâri Bir Ali. Pèkkèr ghulâ, iyâ. Mon parasaan sè palèng bânnya' ghânjhârân sè umroh tok jiyâ. Tapè Islam bânnè akal. Bahkan sè nyama ibadah mahdhah, lo' cocok ka akal, lo' bisa dicerna dengan akal. Arapa abhâjâng mè' dhiyâ, lo' kèra. Lo' bisa. Mangkana mon Islam dhâsarra akal, sè palèng ta' endâ' ka Islam kaadâ' Nabi Ibrahim. Akal apa? Sapa sè cocok soro nyembelli ana'? Akal logika dimma sè amaèn, yâ? Orèng towa lo' toman andi' ana', sedheng andi' ana' soro belli, sè nyoro Allah. Itulah Islam. Dhâddhi bânnè parasaan. Ghulâ ghellâ' èpèkkèr, ternyata sampon ètelusuri Rasulullah umroh sakalèyan. Bir Ali langsung ka Mekkah, laènna sholat berjamaah tok. Bi' atawaf, kajhi Qur'an. Maka ca'na Nabi, "Afdhalul a'mal adwamuha wa in qalla." Setir ibadah è Mekkah sakèrana bisa istiqomah sampè' ka Indonesia. Mèlana orèng ka Mekkah jhâ' sampè' aromasa nyemma' ka Allah. Kalèro. Orèng ka Mekkah jhâ' aromasa nyemma'a ka Allah. Allah bâdâ è dissa. Tatapè entar dâ' tempat-tempat mubarokah, curahan barokah sè ghânjhârâ bânnya' ibadah neng kessa. Maka orèng è kessa over, adhu, mon bâdâ è Mekkah, kol 3 la ka masjid. Polana arassa semma' ka Allah, polana bâdâ Baitullah semma' ka Allah. Begitu molè jhâu dâri Allah, ambu polè. Sala, sala. Semma' jhâuna ka Allah tergantung dâri ta'at kaulâ, ta'at ibadah kaulâ. Makè la bâdâ è Mekkah, mon lo' ibadah kalabân syariat, jhâu dâri Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa cokop ujian dâri Allah èjâwâb kalabân ta'at ibadah? Cokop apa lo' cokop? Jhâreng la lesso. Nyangghu lo' lessowan ghulâ, yâ. Cokop napa bhunten ujian odi' èjâwâb kalabân ta'at ibadah? Ta' cokop. Ta' cokop. Ta' cokop. Ibadah kaulâ kodhu cocok ka Allah. Bânnè cocok ka salèra. Cocok ka Allah. Bhunten cocok ka Allah, noro' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nèka contoh agama sè memang diciptakan oleh Allah. "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum." Mon hèdhâ cinta ka Allah, ingin dicintai Allah, toro' sèngko'. Tanya'aghi, kan ngako Ahlus Sunnah wal Jamaah kabbhi, dâ. Bâ' padâ bi' Rasulullah. Napa Rasulullah pernah atellesan pètto'? Bhunten. Pernah amolodhân? Bhunten. Sènga', bânnè èlarang. Kèng ibadah lèbât kènto' sala rajâ. "Kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula syahidin." Bagaimana kelak ketika Aku datangkan setiap umat seorang rasul sebagai saksi? Aku datangkan kau Muhammad sebagai saksi untuk mereka. Mon èsaksè'è rasul, padâ remma bâgi. Amalan kaulâ lo' cocok. Ngèrèng sè panas maso' kèto. Tako' pegghel ka ghulâ dhâggi', polana sè panas toju' dhissena. Bânnè engko' sè mapanas, yâ, dhissena. Nah, ngajhi malem sampè' yâ kalèspaè kodhâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi Indonesia sedheng dâ' nèka mangkèn. Èperlemah lèbât dâlem. Maka Islam mangkèn Indonesia sè lambâ' 95% Islam. Sè 5% èbâgi lèma' nèka. Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu. Islam 95%. Mangkèn, taon mangkèn nèka, Islam karè 87%. Para' nèka. Mon pagghun sanèka sampèyan, Jhâ' ghellem padâ Islam è addhu nèka. Jhâ' ghellem. Kaulâ sampè' prihatin bâdâ sèttong rèng Madhurâ ka Mekkah, lo' abhâjâng dâ' Masjid Haram polana imam Wahabi. Subhanallah. Luar biasa, cucian otak nèka kaya cuci otak. Jhâ' Wahabi jiyâ bahaya, lebbi bahaya bi' rèng kafir. Subhanallah. Kèng war-luwar tok Islam. Nèka parlo èpadâpa' lakara. Parlo èpadâpa', kèng maloros ghi' bhuru nèka kaulâ. Ngangghuy dalil, berarti dari Allah. Sampèyan cocok nyatorè, ta' cocok jhâ' kala', kèng jhâ' amoso. Polana Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama bainahum. Amoso bi' orèng kafir, padâ Islam akor. Beda tetep beda. Kèng la èkabâlâ, "Wala takunu minal musyrikin." Kau jangan seperti orang-orang musyrik. "Minal ladzina farraqu dinahum." Termasuk orèng-orèng sè mecah belah agama NU, agama Muhammadiyah, jhâ' dâ' iyâ. "Wa kanu syiya'a." Mereka berkelompok-kelompok, berfaksi-faksi. "Kullu hizbin bima ladaihim farihun." Setiap kelompok arsa bhendher. Ca'na Muhammadiyah sè palèng bhendher engko', ca'na NU sè palèng bhendher engko'. Bâgiyân dâ' na'-kana' sakola, na'-kana' santrè. Mon terro taowa Muhammadiyah sè bhendher, baca buku sè ètolès bi' Muhammadiyah. Jhâ' maca Muhammadiyah sè ètolès bi' NU, sala. Sanèka jhughân terro taowa NU, baca buku sè ètolès bi' rèng NU, jhâ' maca buku sè ètolès bi' Muhammadiyah, sala. Baru sampèyan bhendher. Terro taowa Wahabi, baca kètabbhâ Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab sè è Mekkah, baca. Jhâ' sampè' maca Wahabi sè ètolès bi' orèng lowar. Mastè dâ' nèka. Pakong anti semuanya. Bukan aliran, bukan partai. Hanya ngajhâk orèng taat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kiyaèna soro jhâ' taati. Pakong kiyaèna jhâ' taati, kèng ngajhâk. Kiyaèna mon lo' taat ka jiyâ, sè èpadâpa' jiyâ, ètono paghi. Bânnè aliran. Bânnè aliran. Maka saterrè pakong bi' ghulâ, sè ngajhâk sampè' anti. Coba asolat neng tempat Muhammadiyah, apa sè èlako Muhammadiyah? Mala bânnya' na'-kana' kuliah ka Bhângkalan, mon asolat neng masjid Muhammadiyah, tanya'aghi bi' ghulâ, "Wè, asolat neng masjid Muhammadiyah arapa?" Polana sandal lo' èlang. Subhanallah. Dhâddhi Muhammadiyah termasuk orèng taat. Sandal lo' èlang. Ya Allah. Lah, mangkèn nèka menurut penelitian, ghellâ' non, la, jhâ' tersinggung. Menurut penelitian, sè bânnya' ègrogoti Islam murtad justru orèng Nahdliyin. Orèng-orèng NU. Bânnè kènto neng Malang Selatan, èjhâmin bherrâs, èjhâmin sakola'an, bânnya' kalowar dâri Islam. Muhammadiyah dâ' remma, Muhammadiyah ternyata nguasai pendidikan neng perkotaan. Dan manajemen, apa nyamana, pengaturan ekonomina jalan. Coba jhelling, è adâ'na Kè Abdullah Muhammadiyah, è adâ'na NU. Bisa abângon kadhi kissa tanpa mènta bong-embong. Todus songghuna orèng Madhurâ nèka. Moso sebesar ini ghi' ngemmès è sar-pasar, naudzubillah. Nèka kenyataan, lho, pahit, memang pahit, tapi kenyataan, realita. Terutama rèng Madhurâ, ngèrèng, ghulâ sampè' adorong, "Ayo, kuliah." Ghulâ dhimèn è jâ-kajâ kuliah, ajhuwâl mènnya', ajhuwâl sarong. Mungkin mon rèng Kalimantan onèng, sakèng malaradhâ. Tapi masa depan tidak seperti sekarang. Iku bi' ghulâ. Paghi', ghulâ lo' èbâghi bi' compo' jhâ' kodhu biaya. Soro jhâ' kuliah polana jhâ' sakola polana andi' pondhuk lambâ'. Paksa bi' ghulâ. Masa depan tidak seperti sekarang. Ternyata jhâ' kèng ta' kuliah mangkèn lo' bisa ngarabâdhi pakong nèka. Para bujâ sampè' ghellem yaddu, ya Allah. Kènè, orèng sè atarawè 8 raka'at noro' amalla Rasulullah. Amalla Rasulullah, ca'na Siti Aisyah, lo' ngorangè, lo' nambâ dâri 11 raka'at otabâ 13 raka'at bân witirra. È Ramadan maupun luar Ramadan. La tas'al an husnihinna wa tulihinna, jhâ' tanya'aghi abit bân ghântengnga bhâghussa è bâdânna Rasulullah. Mon sè asolat tarawih 20 raka'at bâdâ dalilla, noro' dhâbuna Rasulullah, "Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin. Addu 'alaiha bin nawajid." Bi' Nabi, toro' tang amalan, noro' amalan sala sèttong khalifah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum. Nèka Sayyidina Umar sè asolat. Patokar padâ tarawih, lo' todus ka orèng sè lo' atarawih. Dhâddhi, Madhurâ nè atokar padâ santrèna, sè nyabung berjalan, sè ngadu kerrabân berjalan, bu-sabu berjalan. Subhanallah. Porak-poranda paghi' mangkèn adâ' kiyaè sè berwibawa. Sajân dâ' remma paghi' Madhurâ nèka. Waduh, narkobana luar biasa paghi' nè. Padahal neng hadis jelas, "Mudminul khamri ka'abidi wasan." Neng hadis laèn, "Mudminul khamri idza laqiyallaha, idza mata, laqiyallaha ka'abidi wasan." Orèng sè kacanduwân khamr, termasuk narkoba, morfin, ganja, roko'. Jhâ' sa'-kasa' roko' nèka. Termasuk roko', gejalana gejala nèka. Pas matè, neng akhèrat paghi' padâ bi' rèng nyembâ berhala. Adâ' bâuna, "Lho, jhâ' kèyaè nèka sè aroko'." Nah, nèka. Taklid è dâlem agama lo' ollè kecuali dâ' sè asèpat maksum. Hanya ka Nabi taklid nèka. Satu-satu taklid kowa adalil. Taklid dâ' ghulâ, dalil ghulâ, mè' haram jhâ' kèyaè ngangghuy. Nèka dalil nyamana. Nèka ta' kèngèng kecuali satu-satunya manossa sè bisa èghâdalil Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa Rasulullah, dè', sebagai manossa lo' loppa bân sala? Loppa sala. Mon manossa seluruh. Mahallul khata' wa nisyan, seluruh manossa, termasuk Nabi. "Qul innama ana basyarum mislukum," ko' manossa kèya. Arapa? Bilâ loppa, wahyu toron maènga'. Bilâ sala, wahyu maloros. Dikawal kehidupan beliau dengan wahyu, maka dijamin keagamaan Rasulullah pasti benar selalu, laènna Rasul lo' bisa ghâbây dalil. Roko' haram. Haram dâ' dimma jhâ' kèyaè aroko'? Lo' bisa. Jhâlingngaghi kèyaè macem-macem. Coba jhâlingngaghi kèyaè sè macem-macem. Ngèrèngngaghi kèyaè sè kèmma sampèyan. Bâdâ kèyaè sè aroko', bâdâ sè bhunten. Bâdâ? Nabi aroko' napa bhunten? Bhunten. Bâdâ kèyaè sè asalaman bi' rèng binè', bâdâ? Bânnè mahram? Bâdâ? Rasulullah asalam apa bhunten? Bhunten. Bânnya' nèka. Rasulullah ngaramaghi sotra bân emmas kaangghuy rèng lakè'. Bâdâ santrè sè ngangghuy sotra bân emmas? Bâdâ. Kèyaèna bâdâ. Rasulullah ngaramaghi jimat. Bâdâ kèyaè sè ajhuwâl jimat? Subhanallah. Kadhi nèka. Mon Nabi sèttong. Rasulullah contoh agama, ulama imam agama, bisa benar, bisa tidak benar. Jhâlingngaghi. Mon Nabi okoran, pastè bhender. Maka mon ulama bukan dalil, didalili. Bhender kadalil apa enjâ'? "Ma massat yadu Rasulullah yadu imra'atin qattu." Rasulullah tanangnga lo' pernah nyentuh ka tanangnga rèng binè' sè bânnè mahram sama sakalè. Mon abai'at kèng dâ' nèka to, berarti kèyaè sala. Rasulullah makompol emmas bân sotra. Adhâbu ka sahabat, "Hadzani haramun ala dzukuri ummati." Emmas bân pèra'è, emmas bân sotrè haram ka kè'-lakè'na tang ommat. Haram ka kè'-lakè'na tang ommat. Ommat Islam sè lakè' haram ngangghuy sotra, ngangghuy emmas. Sarong Lamiri, sarong Donggala, sarong Samarinda. Dâremma jhuwa? Onjhâ' sintetis, campora bânnya'an. Ya Allah. Mon dhiddhi' enjâ'. Dhâddhi mon bâdâ apa, kowa, ètapanjo'è cekcek enjâ' jhâ' nèng dhiddhi'. Lo' najis. Ghulâ kèng madâpa' mon haram, haram, halal, halal. Ghellâ' la madâpa' kaadâ'. Nabi mon adâ'wa bânnè kerras, bânnè kasar, tetapi tegas. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan mon semmo peddhis, tinggal kèdingngaghi bi'. Dhâggi' la cerna on-laonan. Cè' ghulâ kèng nèser sangghuna. Kèng nèser. Ghulâ ta' ètoro', ta' rogi. Molèya ghulâ. Kèng madâpa', polana bâdâ makè ghulâ sampè' ka kanca, jhâ' mèlè kèyaè, dhi dimma bhâi, dhi Bhângkalan, dhi Sampang, dhi Sorbhâjâ, dhi dimma bhâi, ayo ngajhi, pèlè èlmona. Mon kèyaè ngajhâk akor, bagus. Madâpa' wahyuna Allah, bagus. Mon kèyaè dhâddhi, apa nyamana? Propaganda. Dhâddhi, napa nyamana? Kèng ngadu domba, padâ rèng Islamma, soro bâji' padâ kancana molè. Ngarosak batin nèka. Karena Islam ta' sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba Rasulullah pertama è Mekkah. Arapa mèlo ètarèma? Cèng sabellunna Rasulullah bâdâ Nabi Isa. Coma 579 taon dâri Nabi Isa. È Mekkah lo ètarèma. Arapa? Setiap agama ditinggalkan oleh Rasul, penerusnya ulama, al ulama warasatul anbiya, berlaku nèka. Tapi agama di tangan ulama tidak ada jaminan. Rosak alaonan. Neng 500 taon rosak è Mekkah, dâteng Rasulullah, lo ètarèma è Mekkah, cèng kèyaè la bânnè kabbhi. Padâ bi' mangkèn, kan? Dalili mangkèn. Molodhân iyâ bânnè ajaran agama, tapè budaya Umar, wo, bânnè ahlu sunnah jiyâ. Mastè. Sakèng lo kennalla. Innal Islam bada'a ghariban, sayaudu ghariban. Tuba lil ghuraba. Islam lambâ' asèng è Mekkah. Aneh. Tapè paghi' dhiyâ polè. Mangkana ghulâ sè ka Mekkah nèka sampè' nyaksè'è Rasulullah mon asolat sokona sampè' bârâ. Hatta tawarramat qadamah, sokona bârâ. Innahu ya'rizu bainal masjidaini kama ta'rizul hayyatu fi juhriha. Islam akan bertahan keasliannya di dua masjid, dhâbuna Rasulullah. Hadis sahih. Islam akan bertahan keasliannya di dua masjid, Makkah, Masjid Madinah. Ternyata è kissa kèng acarèta, tarawih èkala' duwâ' ghi' bhuru. Samponna tangghâl 20, tarawihna du kalè. Ngala' sè 20 ghâllu, ngèrèng dhâbuna Rasulullah ghellâ', 20 tanpa witir. Nèka dâri Isya sampè' kol 11 malem. Satengnga tong ka masjid polè, nèka sajus nèka. Sajus, padâ bi' kèntok. Sèng malemma nèka satengnga tong sampè' satengnga tello', du juz. Tahajjud 13 raka'at. Patot bârâ sokona patot. Mon kènto sè bârâ kempès. Cèng ghulhu sè ètong-pentongaghi arassa cè' bhâghus. Nabi adhâbu, Islam akan bertahan keasliannya di dua masjid, patot. Rasulullah pernah asolat, maca surat Al-Baqarah, surat An-Nisa, Ali Imran, èbâlik, An-Nisa, Ali Imran, ghi' lo' asojud. Dhâddhi ghulâ noro' sojud nèka èbâca kabbhi. Subhan rabbiyal a'la, sènga' sè sohè bânnè wa bihamdi. Subhan rabbiyal a'la, subhan rabbiyal a'la. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhiyal ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu. Sampè' akhir, Allahummaghfirli dzambi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa sirrahu wa alaniyati. Subbuhun quddus rabbul malaikati war ruh. Nèka èbâca kabbhi. Èpakong èajhâri kènto. Ghulâ sampè' bingung, bâdâ salèntèngan di luar, pakong jâ pondhuk Wahabi. Apana sè Wahabi jâ, apana sè bâdâ dalilla? Noro' Rasulullah, tako' ka Allah. Mon Sennèn Kemmès apasa? Mala mon teppa' neng Kemmès, buka bersama santrè. Apa jâ Wahabi? Apa bukan berarti, napa nyamana orèng sè ngoca'an-ngoca'an sanèka orèng berarti penjahat agama, menjauhkan orèng dari taat kepada Allah. Sedheng sè lo' asolat ètorot, sè nyabung ètorot. Apa jâ? Kita tidak perlu sama. Bahkan ghi' bhuruwân bâdâ sè ngoca' sanèka. Pakong satèya obâ, mon kèyaè lambâ' laèn bi' satèya. Lè, mon masalah agama, ghulâ lo' noro'a pakong, lo' noro'a Mekka, lo' noro'a Madinah, lo' noro'a partai, lo' noro' NU, lo' noro' Muhammadiyah, noro' dalil sè dâteng dâri Allah. Untuk apa? Cèng paghi' molèya ka Allah bi'-dhibi', eh. Kaulâ bân taon, cang sampèyan. Amolodhân bân taon sampè' nya'-bânnya' kèmma ghânjhârân kaulâ. Bi' malaèkat èpakowa. Èsarè bi' malaèkat, kemma daftaran molod. Amal molod. Adâ'. Peringatan adâ'. Bânnè larang, lho. Tapè nèka wilayah bukan wilayah agama. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè terakhir, marèna èberri' nas panas, eh. Sojâ panas kalèro nèka. Èberri' nas panas. Sè terakhir, kaulâ panjhennengngan mangkèn nèka èuji, ayyukum ahsanu amala. Palèng bhâghus amalla. Amal kaulâ panjhennengngan bisa bhâghus bilâ andi' kayakinan bhâghus. Kayakinan bisa bhendher bhâghus bilâ pemahaman èlmona bhendher. Sanèka. Dhâddhi nèka aorot ghi. Ahsanu amala, sè palèng bhâghus amal menurut standar dari Allah. Orèng lo' bisa beramal kecuali andi' keyakinan. Keyakinan sombherra pemahaman. Sombher pemahaman kodhu dari Allah, wahyu molo Al-Qur'an, hadis sè èterrangngaghi bi' ulama. Bilâ keyakinan kaulâ lerres, maka amalan kaulâ insyaallah lerres. Lah nèka sè penting. Lèbât madrasah nè harus diajarkan nèka. Coba perhatiaghi nèka. Pemahaman sè pertama, kaulâ lo' bisa nyampornaaghi, lho. Pahami tentang Allah. Penting nèka. Nabi è Mekkah 13 taon, è Madinah neng 10 taon, hukum. Arapa? Polana palèng penting, seluruh nabi tauhid nèka pakadâ'. "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Tidak pernah Aku utus seorang pun dari rasul, kecuali kepada mereka Aku doktrinkan wahyu, "La ilaha illa ana," tidak ada Tuhan kecuali Aku, kata Allah. "Fa'buduni," sembahlah Aku. Jadi, paham tentang Allah, torè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah panèka andi' hak sè wajib dâ' kaulâ panjhennengngan. Sèttong. Kodhu ditauhidkan, diesakan. Allah lo' saropa, jhâ' saropaaghi. Nèka malarang kaulâ panjhennengngan andi' kayakinan ramalan. Oh, dhâggi' èkennèng kabbhi, nèka mènè bâca kabbhi. Kèng ghulâ lo' èpamarè, kèng sanèka saos. Jadi, Allah ta' saropa, ta' èsaropaè. Nomor dua, Allah wajib diibadahi. Artinya, harapan dan taat dalam ibadah murni hanya ka Allah. Mon sampèyan atellèsan pètto', taat ka sèra? Iyâ, kèng lambâng dâ' jahiliyah nèka. Taat ka sapa, yâ? Dua, taat deh, harap taat harus ka Allah tok. Mon rèng ibadah, nyarè ghânjhârân ka Allah, taat harap harus ka Allah. Fa'buduni, ka Allah. Sampèyan mè' abhâjâng terro napa? Terro ghânjhârân. Bâdâ parèntana? Bâdâ. Nabi alako. Nah, nèka. Dhâddhi, setiap amalan bâdâ parènta, mon tadâ' parènta bâdâ conto, mon tadâ' conto bâdâ setuju. Aqwalun wa af'alun wa taqriratun. Khuluqiyah wa khalqiyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng lalasso. Maka dhâggi' ghulâ andi' les-tolèsan jhâ' sakènga kèng lo' dhâddhi masalah tauhid nèka maha penting, lho. Bilâ tauhid nèka kaulâ panjhennengngan rosak, ibadah napa saos lo' ètarèma? Sènga', lho. Ibadah napa saos lo' ètarèma? È Qur'an sampè' adhâbu dâ' para rasul, "Lau asyraku lahabita anhum ma kanu ya'malun." Mon, apa, para nabi jâ syirik, semua amalla terhapus. Adâ' ghânjhârâ. Sabhâligghâ, mon tauhid bhâghus, amal sakonè' dhâddhi bâgi. Dhâddhi tauhid bâdâ dâri amal. Dâ' Rasulullah, "Walau asyrak la habitanna amaluka wa la takunanna minal khasirin." Muhammad, saompama bâ'na syirik, kalowar dâri tauhid, terhapus amal bâ'na. Sènga' ongghu, ghulâ lo' bisa nyelesaiaghi bânnya' tentang tauhid. Tauhid nèka bi' ghulâ bâgi duwâ', tauhid dalam akidah, tauhid dalam ibadah. Bisa mènta dâ' pakong bâdâ tolèsan ghulâ, ca'na ghellâ', sè cocok kala', sè lo' cocok. Mon sampèyan lo' setuju, jhâ' kala'. Kèng sè penting jhâ' amoso padâ es. Al-mu'min akhul mu'min. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan yasyuddu ba'duhum ba'dha. Orèng mukmin padâ mukmin nèka padâ bi' sèttong bângonan, salèng makuatkan, salèng ajhungjhung bânnè salèng jhung-jhungan. Bângonan nèka. Ca'na è attas ghentèng, jhâ' mè-rammè. Apa nyamana? Rèng-rèng. Mon adâ' ghentèng, ancor bâ'na. Ca'na rèng-rèng. Bi' osok, jhâ' sa'-kasa'. Hèdhâ kèng bâdâ engko'. Ca'na sè bâbâ'ân polè, sanèka polè. Ella kabbhi jhâ' ya' èdhunjhâng ko' sè mèkol. Nah, terakhir, pondasi. Sadhâjâ jhâ' mon adâ' engko' robbhu. Dhâddhi, setiap orèng berperan. Kèyaè berperan, orèng tanè berperan. È compo' nèka adâ' sabâ. Adâ' sabâ, mangkèn terros mangkèn ghi' lo' manja. Lo' anyè. Mon pas rèng tanè boikot kabbhi adâ' namen, kalaparan makè rèng pakong dâ' nèka. Dhâddhi padâ berperan masing-masing. Mangkana manossa koca' makhluk sosial. Dhâddhi mon dhâggi' terro onènga, messen dâ' pakong bâdâ laminating bânnè buku. Rèngkes nèka tentang tauhid. Tauhid nèka maha penting dalam agama Islam. Tadâ' amalan sè bisa èbâddhâi tanpa tauhid kuat. Bilâ tauhid kuat, bâdâ neng hadis bitokoh nyamana. Bâdâ orèng paghi' bi' Allah Ta'ala èpamaju. Kecuali maju dâ' maju. Èbukka' amalla. Ternyata amalla 99 èssè dhusa. Lembaranna lanjhângnga padâ bi' sajhâuna mata ajhelling. Dhusa kabbhi. Lembaranna sajhâuna mata ajhelling dhusa kabbhi. 99. Akhèr bi' Allah, enjâ' satèya adâ' kadholiman. Mon lakar hèdâ andi' amal, ya' hèdâ andi' bâ'-sabâ'na sèngko', pas pakalowar bi' Allah semacam KTP kertu kènè'. Iyâ, amalla hèdâ lambâ' ghi' bâdâ rè-karèna. Cengngeng orèng kèya. Coba tèmbhâng. Ètèmbhâng akadhi napa ca'na orèng ghellâ'? Jhârèng lanjhângnga padâ bi' pandangnga mata, dhusa kabbhi, coma neng lembar sanèka ètambâ, pas ètèmbhâng bi' Allah. È dâlem èssèna, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Tauhid. Ternyata sampon ètèmbhâng, dhusa sè 99 jomplang, berrâ'ân sè tauhid. Tauhid pakaadâ'. La abhâjâng padâ empat raka'at sampèyan, mon tauhidda gagal, adâ' ponapana. Enga' dâ' orèng alako dhunnya, bâdâ kan orèng sè alako lo' adhâsar èlmo? Dhâddhi koli saarè bârâmpa? Palèng èpol 100. Saarè sampè' lo' ajâng-bhâjâng lo' kèra soghi, jâ. Orèng sè adhâsar èlmo kèng tanda tangan. Atanda tangan bisa ollè jutaan. Padâ bi' nèka orèng ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan pernah bâdâ orèng entar ka Rasulullah, "Rasulullah, kadhi napa?" Atanya dâ' rajina Rasulullah, ibadana Rasulullah, "Adhu, mon malem Rasulullah sanèka-sanèka." Ampo asarèn Rasulullah, kadhâng bhunten, pèkkèr bi' orèng, "Iyâ. Rasulullah lè sapora dhusana, kadhâng bâ'-abâ' dâ' remma." La dâ' iyâ, he. Engko' bân malem ta' tèdung, solat tahajjud tok. Bân malem. Ca'na sè nomer duwâ'. Mon dâ' iyâ engko' apa aros-terrosan, he. Sè nomer tello', mon dâ' iyâ engko' lo' abinè, he. Nyangghu jân saè. Orèng tello' nè èpanggil bi' Rasul. Sala lo' dâ' iyâ jiyâ. Manossa la ètuntut ghâdhing jiyâ. "Ama wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lah, walakinni asumu wa uftiru, wa usalli wa arqudu, wa atazawwajun nisa, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Dâ' santrè, hadis nèka jhâ' bâca, "An-nikahu sunnati," adâ' hadis dâ' nèka. Hadis dâri adâ' ghi' bhuru, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Engko' sè palèng tako' ka Allah. Engko' kadhâng-kadhâng asholat malem, kadhâng-kadhâng tèdung. Kadhâng-kadhâng apasa sonnat, kadhâng-kadhâng lo' apasa. Bâdâ engko' abinè, wa atazawwajun nisa, rajina Rasul bânnya'. Sampèyan ta' nèngetto. Ghi' lo' noro' sampèyan nèka. Paè koncoè, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sapa orèng lo' endâ' ka tang amalan, bânnè tang ommat jiyâ. Dhâddhi lo' ètontot sanèka, tauhid pabersè, tauhid pamornè, amal sakonè' ètarèma. Pon saka'dinto mator, korang langkongnga bân sala lopodhâ, nèka la panas ta' langkong nyo'on sapora. Kènto kèng pessen ghellâ', sènga' padâ Islamma, belum tanto panjhennengngan sè ngèjhâ'-ngèjhâ' nèka paghi' neng naraka. Justru orèng sè èjhâ' sè lebbi saè. Nèka neng Qur'an. "La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna." Orèng kalompo' lakè' jhâ' ngèjhâ' kalompo' laèn. Sapa tao sè èjhâ' lebbi molja neng ajunanna Allah paghi'. Orèng binè' kalompo' jhâ' nyacat kalompo' laèn. Belum tanto. Sènga'-sènga' paghi' sè èjhâ' iyâ, sè nyangghu rèng èna iyâ lebbi molja. Cèrèng iman neng atè. Bhâjâng padâ. Ghulâ sampè' sanèka Allah Maha Adil kèr-pèkkèr. Mon è dhunnya kèyaèna dhâddhi rèng saè tok. Palèng saè sè nyama kèyaè. Adâ' kadhâng kèyaè. Coba kèyaè abhâjâng ka masjid, orèng apèyak kabbhi, soro abhâjâng. Hoso' dâ' remma, èlang. Dhâddhi orèng budhu bi' Allah Ta'ala ghâmpang ikhlas. Cè' lo' tao pa-apa, mon engko' lo' karè tarèma, èkowa kan? Dâ' iyâ jâ sè èkasenneng Allah. Coma carana ibadah lo' tao, rèpot kèya nyarè ghânjhârân. Sè orèng alèm tao, coma ikhlas sulit. Karna ikhlas lo' bisa èpalajâri. Lo' bisa. Abhâjâng tengnga'na orèng, èabâsaghi orèng ikhlas dâ' remma. Lo' bisa. Sanèka dhâddhi Allah adil. Mon ca'na sampèyan saè tok kèyaè nèka. Makè kèyaè ngerrok nyangghu sholat tahajjud. Èngghi, mon orèng tanè pas orèng alèm tanè sambi ngarè' maca istighfar, adzikir neng bâbâna perrèng, sapa tao jhâ' kèng ngarè' jhuwa. Sanèka, tapè neng akhèrat dhâggi' katon kabbhi. Saka'dinto mator bhâdhân kaulâ, korang lebbina bân sala lopodhâ, mandhâr nyo'ona sapora. Mandhâr moghâ ana' didik kènto, terutama dâri ustadhâ, sopajâ abarokah ka bâbâ. Mon ustadhâ lo' abarokah, lo' kèra bisa manfaat ka bâbâ. Mon ta'lim muta'allim, orèng belajar mèlè ghuru, nyarè ghuru sè lo' tao cacadhâ. Nèka. Dhâddhi lambâ' soro nyarè ghuru sè ta' tao cacat aro, sopajâ ta'dim, èlmo sè dâpa' ètarèma. Nèka mon è madrasah saompama tè-ngatè ongghu. Engko' kellas 4, bâji', polana ustad sè kellas 5 tao cacadhâ. Saompama lè, tomana lebburan rèng binè'. Kellas 4, mon kellas 5 aghuru ka sapa? Iyâ ka jiyâ kèya. La dâ' nèka makmum bhâi makro nèka. Makmum bâji' ka imam makro. Jhâ' makmum ka jiyâ. Adâ' nèka, dâ' madrasah nèka tè-ngatè ongghu. Maka sulit madrasah sajân bânnya', mon ustad sajân morsal. Mon ustad madrasah sajân bânnya', ustad itu gas ke mana-mana, tapè orèng lo' jân saè. Arapa? Sala sèttongnga kènto. Saka'dinto, ngèrèng adu'a bersama-sama, mènta dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' sè bâdâ kènto, ghuru-ghuru sè bâdâ kènto, mandhâr bi' Allah Ta'ala èberri'i hidayah, Mandhâr Allah Ta'ala ètojjhuwâghi dâ' èlmo sè manfaat, sè barokah. Amin. Allahumma. Ponapa ajunan sè èpènta mungkin sombhângan-sombhângan mandhâr dhâddhi amal soleh. Al-Fatihah. Al-Fatihah sè nomer 2, dâ' masyarakat molaè mangkèn ngèrèng nyadarè jhâ' kaulâ panjhennengngan sedang dirongrong, dilemahkan oleh orèng luar, kèng lo' èkatèla. Yaddu. Padâ Islam, malè lemah, jhâ' salèng bhânto. Nèka penting nèka. Maka Islam mangkèn karè 87%, sènga' paghi' nèndhâ Filipina. Filipina karè 2%. 2%, lambâ' 100%. Neng Singapura nèka lambâ' ca'èpon pernah 93, 97, mangkèn karè 15% Islam. Sènga' èkènto' nèka, èpalemma dâ' nèka. Dhâggi' saompama kelompok sè amoso padâ santrè èmaso'è laèn, jhân jhâu nèka lo' bisa bersatu. Sajân bahaya dâ' bingkingan. Madrasah lo' èkendhâi arapa aliran laèn. Dâ' remma jiyâ. Lah nèka mandhâr moghâ bi' Allah Ta'ala èberri'â pencerahan. Husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma ij'alna wa auladana wa azwajana wa talabatana min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wad dhair. Allahumma aslih dzata bainina wa allif baina qulubina wahdina subulas salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibnal fawahisha ma dhahara minha ma batan. Allahumma ij'alna mimman yusari fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa akhtim lana bi khatimatis sa'adah wa akhtim lana bi qawli la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Istajib lana wa taqabbal minna warhamna bil Fatihah. Saka'dinto pamator, korang langkong bân sala lopot, ngèrèng akhèrè kalabân du'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.